Hayyun alimun qadirun murid. Sami'un basirun ma yasha'u yurid. Hayyun alimun qadirun murid. Sami'un basirun ma yasha'u yurid. Setengah sifat yang wajib bagi Allah Azza wa Jalla itu adalah hidup dengan zatnya dan menunjukkan atas demikian itu dalil nas, kitab, ijma' Ahlussunnah wal Jamaah. Dalam pelajaran yang lalu, selesai geutanyoe bicara sifat nyang na bak Allah, dari sifat wujud, sifat nafsi, sifat salab, qidam sampai wahdaniyah, lalu kemudian berikutnya sifat ma'ani, kudrah sampai adalah yang hukum jih adalah kalam. Semua jih ka lheueh na penjelasan nyang geubri nama dengan sifat nafsi pertama wujud, yang ditunyok jih kepada in zat, dan yang kedua sifat salabi, yang makna jih ditunyok kepada peue nyang hana bak Allah, dengan kata laén geuboh nan sifat adalah sifat takhalli, membersihi zat Allah daripada segala sifat kekurangan, dan yang kelhèe diberi nama dengan sifat maknawiyah, yaitu kudrah, iradah, ilmu, sampai adalah yang terakhir, yang tujuh. Akhirnya adalah yang keempat, tujuh pula yang geuboh nan dengan sifat maknawiyah. Sifat maknawiyah adalah memang jumlah tujuh, hayyun alimun qadirun murid, sami'un basir, ma yasha yurid. Yaitu yang pertama sesudah sifat kalam adalah sifat hayat, sifat yang menyangkut dengan sifat ma'ani, dan kemudian sifat maknawiyah adalah hayyun, alimun, qadirun, muridun, sami'un, basirun, ma yasha'u yuridu. Yakni setengah daripada sifat yang wajib bagi Allah Azza wa Jalla itu hidup dengan zatnya, dan menunjukkan atas demikian itu dalil nas, kitab dan ijma. Lalu kemudian adalah Allah Subhanahu wa Taala bersifat dengan sifat hayat dalam sifat ma'ani dan hayyun dalam sifat maknawiyah. Ketentuan sifat Tuhan na sifat hayat, adapun Allah na sifat dengan sifat hayyun. Yang pertama Al-Quran, huwal hayyul qayyum. Dan yang kedua adalah ijma. Dalam pengertian yang luas, semua ureuëng ahli tafsir menyatakan yang bahwa huwal hayyul qayyumu hingga akhir, menunjukkan yang bahwa nyoe dali dan nyoe ayat Quran nyan untuk memberi makna jih Allah bersifat dengan udeb. Kemudian juga terikut dengan sunnah. Lalu kemudian keu dali nyang kedua adalah bak pelajaran geutanyoe hinoe teuk akan diikut sertakan dengan dali akli. Kesimpulan, setiap sifat yang wajib bak Allah, baik dari sifat wujud, sifat adalah nafsi, sifat salab, qidam sampai adalah wahdaniyah, sifat salabi, sifat ma'ani, kudrah sampai nyang hukum adalah kalam, sifat maknawiyah, hayyun sampai mutakallimun, dijih bandum diikut sertakan dengan dua dali. Dali yang pertama, yaitu geubri nama dengan dali naqli ayat Quran dan hadis, dan dalil yang kedua geuboh nan dengan sifat adalah dali akli, yaitu untuk memaklumi dan untuk bisa geutanyoe akui sifat yang na ditunyok lé sifat, yaitu dali naqli dan ayat yang menunjukkan kepada na sifat tersebut bak Allah. Kesimpulan adalah sifat 20 itu diikut sertakan dengan dua boh sifat. Yang pertama sifat naqli ayat Quran dan hadis, dan yang kedua sifat akli. Keuntungan, manfaat dan memang rahsia na dua boh sifat. Yang pertama sifat Allah ban 20 boh hanjeuet taragu. Dikarenakan karena nyang peugah ban 20 droe, ban 20 boh nyoe droe na Allah peugah. Allah wajib na, Allah wajib sama dan sampai akhir. Yang peugah barang-barang tersebut semuanya adalah droe Allah Taala. Kalau demikian, Meunyoe taneuk mita dali wujud, qidam, baqa sampai mutakallim, oh taneuk seutôt dalam Al-Quran bandum na Allah bicara. Na neumeututoe lé Tuhan nyang tutoe nyan jitunyok keupada na Tuhan. Tutoe Allah Taala lé tutoe nyan jitunyok keupada na sifeuet qidam, baqa, mukhalafah sampai akhir. Sehingga ayat-ayat Quran tersebut geubri nama dengan sifeuet dali nakli. Meunyoe meunan, na Allah sifeuet awai hana bak awai dahulu lé hana Tuhan, sifeuet baqa na bak Allah, sampai akhir sifeuet kalam na bak Allah. Keyakinan tersebut adalah bukan dengan karena keyakinan akli, tetapi adalah dasar jih nyang geupeugah keudroe lé Tuhan dengan dali nakli. Adapun sesudah neukut sertakan lé Teungku Pengarang dengan dali nakli Al-Quran, umpama Allah na sama sami'un, Allah na basar basirun, Allah na tutoe dia mutakallimun, kemudian kallama, Allah Taala na teuga, na qadirun dan na qudrah. Semua barang-barang tersebut itu teuh lheueh memang neupeugah lé Tuhan na, maka neukut sertakan lé Teungku dengan dali akli. Dali akli bukanlah dali untuk pelengkap dan bukanlah dali untuk memang peukong dali nakli. Tetapi dali akli adalah untuk nyak jiteumé na barang nyang ka neupeugah na lé Tuhan. Allah ka neupeugah droeneuh na teuga, sehingga geumé dali nakli teuga nyang ka neupeugah lé Tuhan beuiteumé nyoe bit na teuga. Sehingga bukan hanya sekadar geutanyoe mengaku na teuga Tuhan, na carông Tuhan, na deungoe Tuhan, tetapi sifeuet nyan nyang na bak Allah Taala beuiteumé lé akai teuh bit Tuhan nyang neupeugah droeneuh na neumeungoe, bit hai patéh lé akai teuh meunyoe hana deungoe han jeuet. Allah neupeugah droeneuh carông, lé geutanyoe tateumé carông. Meunyoe meunan adalah dali nakli lisubuti dan dali akli untuk isbat ma sabata. Dali Quran dan hadis untuk menunjukkan na, dali akli untuk jiteumé na barang nyang ka na. Dalam 20 boh sifeuet nyoe na nyang jitunyok lé sifeuet nyan 20 keupeue atra nyang na bak Tuhan, dan na nyang jitunyok lé atra nyan saboh sifeuet 20 peue atra nyang hana bak Tuhan. 20 boh sifeuet na bak Allah Taala, wujud sampai kalam. 20 boh sifeuet hana bak Allah Taala, adam sampai lawan kalam. Sama dengan 20 boh sifeuet nyang neupeugah lé Tuhan na, lé akai beuiteumé na. 20 boh sifeuet nyang neupeugah lé Allah Taala bak droeneuh hana, lé akai beuiteumé meuhana. La syarika lahu, bak lôn hana kongsi. Beuiteumé lé akai teuh biet-biet syarikat bak Allah hana. Allah Taala neupeugah droeneuh hana aneuk, lam yalid wa lam yulad. Watée neupeugah keu droeneuh lé Tuhan lôn hana aneuk, beuiteumé lé akai teuh biet nyoe hana aneuk. Allah Taala neupeugah droeneuh lôn teuga, beuiteumé lé akai teuh biet teuga. Kalau demikian, adalah dali akli kon untuk na, tetapi dali akli untuk jiteumé na barang nyang ka na. Ha, ini nyang neupeugah di Teungku, lam tauhid wajéb bandua peue bak tateupeue. Dali nakli beutamaklumi dan dali akli untuk tamengerti. Dan yang kedua adalah yang mengetahui atas sekalian maklumat, yaitu alimun, dari hayyun alimun. Allah Taala bersifat di samping sifat nyang ka na likot, Allah juga bersifat dengan sifat alimun. Alimun yaitu adalah Allah meusifat dengan zat nyan kon sekadar taakui Tuhan na ileumèe, tetapi mau tidak mau payah taakui droe nyan zat nyang na ileumèe. Karena ilmu ka na bak Allah Taala, maka nama Allah Alimun hanjeuet han. Karena kudrah ka na bak Allah Taala, Allah bernama Qadirun hanjeuet han. Meunyoe meunan, kudrah dengan Qadirun hana awai kudrah, dudoe Qadirun. Ilmu dengan alimun hana awai ilmi, baru duan alimun. Meunyoe jiduek bak Allah Taala. Tetapi meunyoe jiduek bak manusia, awai karena na ilmi bak sidroe ureuëng, baru ureuëng nyan dudoe takheun ureuëng alimun. Karena na sifeuet basar bak sidroe ureuëng, baru takheun ureuëng nyan adalah basirun dan seterusnya. Pakon? Karena antara basirun dan kheun gobnyan ureuëng nyang keumalan, maka karena memang Buruj nyang keudua, hana lheueh na iduek kalon. Teutapi bak Allah Taala adalah hana lheueh na sifeuet basar, basirun kon dudoe trok. Artinya, bék takheun Allah Taala adalah na sifeuet deungoe, dan kemudian Allah nyang deungoe. Allah Taala na teuga, takheun Allah Taala nyang teuga. Keubiasaan meunyoe takheun Tuhan nyang teuga, itu adalah beukas buet. Ka takalon ék neupeugét peue nyang na barang golom na, maka takheun keu Allah Qadirun, Tuhan nyoe nyang teuga. Pakon takheun Tuhan nyoe nyang teuga, hana lheueh na sifeuet teuga. Nyang droe buet nyang bahwa kudrah deungon qadirun itu hana taqaddum dan hana ta'akhur, hana awai dan hana dudoe. Pakri cit geukheun Allah Taala na kudrah, bak watée sifeuet Allah kudrah ka seubut bak Allah, kaunuhu qadirun musti bak Tuhan. Kaunuhu qadiran musti bak Tuhan. Meunyoe nan, kon qadirun Tuhan, hana lheueh neupeudeuh alam nyoe. Kalau neupeugah sapeue lé Allah Taala mantong droe Allah hanya ahad, Allah ka beusifat deungon qadirun. Kalau na sapeue neupeujeuet lé Tuhan, Allah beusifat deungon sifat alimun dan seterusnya. Tetapi adalah qadirun, alimun, muridun, hayyun, mutakallimun, itu geukheun kaunuhu. Meunyoe ureuëng ka na carông bak sidroe ureuëng, takheun han takheun ureuëng nyan ureuëng nyang carông, maka deungon sidroe jih, takheun ureuëng nyang carông pih jeuet, han takheun ureuëng nyang carông jeuet, tapi nyang carông bak ureuëng nyan ka seubut. Meunyoe nan Allah Taala beusifat deungon kudrah, Allah Taala hana neupeugét barang nyoe binoe rayeuk, ék golom neupeugét Allah Taala kaunuhu qadiran. Namun golom neupeudeuh, teutapi Allah Taala itu bak droeneuh na sifeuet kaunuhu qadiran. Meunan kheueh dalam makna jih yang mengetahui sekalian maklumat. Makna yang mengetahui dengan segala maklumat, sifeuet yang menyangkut dengan alimun, Allah neuteupeue nyang na. Peue atra nyang neuteupeue lé Tuhan, peue atra nyang na. Barang nyang hana, hana neuteupeue na lé Tuhan. Nyang neuteupeue na barang hana. Barang nyang na neuteupeue na lé Tuhan. Barang nyang hana, hana neuteupeue na lé Tuhan. Na meuri sang-sang rasa ngon ureuëng nyoe. Kiban? Geutanyoe nyang na nyang tateupeue, nyang hana, hana tateupeue cit. Di Allah Taala nyang na nyang tateupeue, nyang hana, hana tateupeue. Bék na nangko. Geutanyoe nyang tateupeue na barang nyang na, barang nyang hana, hana tateupeue cit. Allah Taala barang nyang na neuteupeue, barang nyang hana, hana neuteupeue cit. Kon sang ureuëng nangko. Di Tuhan barang nyang na neuteupeue na, barang nyang hana, hana neuteupeue na Tuhan nangko. Peue atra cit neuteupeue? Neuteupeue hana nangko. Karena janji beurah Tuhan nyang teupeue peue atra nyang na. Meunyoe keubeutulan bak ureuëng nyan na barang nyan na, neuteupeue na. Meunyoe bak ureuëng nyan kon na nyang na, teutapi nyang na bak ureuëng nyan hana, peue atra neuteupeue? Hana neuteupeue nangko. Info nangko. Sidroe geutanyoe hana neubi aneuëk di Tuhan. Sidroe ureuëng neubi aneuëk di Tuhan, tatanyong bak Allah Taala ureuëng nyang na aneuëk, na neuteupeue lôn na aneuëk, Tuhanku, lôn teupeue. Tatanyong bak ureuëng nyang malée, na neuteupeue lôn na aneuëk, Tuhanku, hana neuteupeue. Peue atra hana neuteupeue? Hana neuteupeue na aneuëk, peue cit nyang teupeue? Hana aneuëk, nyan teupeue. Pakon hana aneuëk teupeue, kan na nyan nyang na bak nyan nangko. Ya, na nangko. Bak ureuëng hana aneuëk, peue atra nyang na bak nyan? Hana aneuëk. Bak ureuëng na aneuëk, peue atra nyang na bak nyan? Na aneuëk, maka neuteupeue nyang na nangko. Meunan makna jih. Meunan cit nyang menyangkut dengan sesuatu. Meunyoe nan, bak ureuëng nyang carông, nyang neuteupeue carông lé Tuhan. Bak geutanyoe nyang bangai, hana neuteupeue carông. Peue cit neuteupeue? Bangai. Bak ureuëng kaya, neuteupeue jih kaya. Bak geutanyoe gasien, hana neuteupeue kaya lé Tuhan. Nyang neuteupeue peue cit gasien. Pakon keu meunan? Inilah nyang geukheun Allah Taala itu mengetahui atas sekalian maklumat bak barang-barang nyang hak teupeue nangko. Barang nyang hak neuteupeue lé Tuhan padum peue nangko, lhée peue di maklumat. Barang nyang wajéb na neuteupeue na. Barang nyang wajéb hana neuteupeue hana. Barang nyang jeuet na jeuet hana neuteupeue jeuet na, jeuet neuteupeue jeuet hana. Sehingga geukheun di watée meurunoe-meurunoe, taklok iéleumé bak lhée ho, bak wajéb, bak mustahil, bak harôh. Ada di beugak rinci pakri, na neuteupeue droe na di Tuhan neuteupeue. Na neuteupeue droe na sidroe neuteupeue. Na neuteupeue droeneuh hana aneuk, neuteupeue. Na neuteupeue droeneuh hana kongsi, neuteupeue. Sama dengan takluk adalah ilmu bak wajib, takluk ilmu bak mustahil, takluk ilmu pula bak harôh. Na neuteupeue lé Allah Taala geutanyoe malam nyoe na taduek, neuteupeue. Na neuteupeue malam singoh hana taduek lagèe nyoe, neuteupeue. Nyoe nan, itu takluk bak barang mungkin, sehingga ilmu Allah lengkap. Ha, kemudian apabila Allah Taala neuteupeue lhèe peue, nyang wajib na neuteupeue na, nyang mustahil na neuteupeue han jeuet na na, nyang jeuet na jeuet hana neuteupeue bila na jeuet hana jeuet. Lalu kemudian Allah Taala lhèe boh takluk ilmu, kalam juga takluk lhèe ho. Kalam adalah takluk bak lhèe ho, na takluk bak wajib, na takluk bak mustahil, na takluk bak harôh. Peue makna na takluk, takluk? Takluk makna jih, tutoe nyan meuikat. Tutoe Allah dalam sepanjang Quran meuikat. Han jeuet leupah lhèe ho meuikat. Adakala barang nyang ka neupeugah lé Tuhan dalam Quran, barang nyan adalah musti na. Wajib na. Adakala barang nyang neupeugah lé Allah Taala dalam Quran, barang nyan memang hana sifeuet na. Adakala barang nyang neupeugah lé Allah Taala, barang nyan bila na jeuet, hana jeuet. Neukheun keudroe Tuhan, "Innani anallah," lôn Tuhan. Nyan sama dengan tutoe Tuhan nyoe jitunyok ateueh wajib na. Kemudian, "La syarika lahu," bak lôn hana kongsi. Nyoe tutoe Tuhan nyoe jitunyok ateueh barang mustahil. Kemudian nyang keulhèe, lôn akan lôn peujeuet, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," akan lôn peugöt gata Adam lam singoh lam nanggroe jeuet keu tukang ureueng jaga nanggroe. Nyoe juga na takluk kalimat nyan. Ho meuikat tutoe Tuhan bak barang harôh. Jeuet neupeugöt, jeuet hana neupeugöt. Sama dengan jeuet neupeugöt lé Allah Taala, jeuet hana neupeugöt, nyoe jiduek bak kata-kata adalah Allah Taala meuikat ngon jeuet peugöt ngon han jeuet peugöt, hana meuikat ngon segala sifeuet Tuhan. Dua ulang lagi. Geutanyoe ateueh nama geutanyoe jeuet neupeugöt lé Tuhan, jeuet han. Nyoe ateueh nama Allah, ateueh nama zat nyang seumeujeuet. Geutanyoe ateueh nama peuneujeuet. Ureueng ateueh nama ureueng sebagai peuneujeuet. Allah ateueh nama zat Allah sebagai Khalik nyang seumeujeuet, jeuet neupeujeuet ureueng, jeuet han. Tetapi Allah ateueh nama Allah nyang leungkap dengan sifeuet, na kudrah, na iradah, na ilmu, na sama, na kalam. Maka sama dengan jih tatanyong, ureueng nyang ateueh nama ureueng neupeujeuet lé Tuhan peue han? Jeuet neupeujeuet, jeuet han. Tetapi adalah Allah Taala bak neuseumeujeuet hana kosong. Pakri cit meuikat ngon ilmu. Apabila ngon meuikat ngon ilmu sama dengan neupeugöt lé Tuhan peue han, baru duek meuikat ngon ilmu. Neuteupeue lé Allah Taala peue hana. Meunyoe barang nyang neuteupeue lé Allah Taala na, wajéb neupeugöt. Meunyoe barang nyang neuteupeue lé Tuhan hana, sama dengan jih, sama dengan hana neupeugöt. Na. Nyoe nan geutanyoe ateueh nama geutanyoe jeuet na, jeuet hana nangko. Jeuet na, jeuet hana, ureueng ateueh nama ureueng. Tapi soe nyang ka neuteupeue lé Tuhan na, nyoe han jeuet han, hana peuna. Pakon keu jeuet han jeuet han, hana peuna? Karena meunyoe barang neuteupeue na hana neupeugöt, sama dengan antara teupeue Allah dengan kejadian meubalek. Barang nyang neuteupeue lé Tuhan hana, sagai-sagai han jeuet neupeugöt. Meunyoe neupeugöt lé Allah Taala, hana neuteupeue barang nyan na, na saboh barang nyang lepas daripada pengetahuan Allah. Jadi dengan karena nyan geukheun teuk nyang geubagi-bagi lam kitab, mungkin na peue-peue, mungkin na ada lé hana. Mungkin hana ada lé na. Nyang kheun mungkin wujud ba'da adam. Mungkin adam ba'da wujud. Mungkin na nyang akan teuka na, mungkin sayujad. Dan mungkin dalam ilmu Tuhan nyang hana geujeuet, mungkin alimallahu annahu lam yujad. Nyoe peuet boh macam mungkin nyoe, nyoe nyang geubagi-bagi mungkin dati nangko. Mungkin ada nama mungkin. Adapun mungkin nyang ateueh nama kon mungkin, mungkin ka meuikat ngon ilmu Tuhan, Tuhan na ilmu, maka geukheun nyoe kira-kira jih kon lé kira-kira barang harus dati, kon mungkin dati, tapi ka teumasok adalah aridi. Meunyoe ka masok ngon aridi, ka meuikat ngon ilmu Tuhan. Phon jeuet na, jeuet hana, tapi neuteupeue na lé Tuhan ureueng nyoe, nyan wajéb neupeuna. Nyang dasar jih jeuet na, jeuet hana. Tapi karena Tuhan neuteupeue jih na, nyan wajéb neupeugöt. Na geukheun ka wajéb ateueh Tuhan? Hana. Han jeuet wajéb ateueh sapeue buet ateueh Allah Taala, meunyoe han jeuet wajéb adalah buet wajéb dati. Adapun wajéb aridi kana meuikat ngon ileumèe, kana meuikat deungon iradah, maka musti barang nyang ka neuteupeue na neupeuna, kiban neupeuna lé Allah Taala, kiban neuteupeue na. Meunyoe neuteupeue na uroe, han sagai-sagai neupeugét kon uroe. Meunyoe neuteupeue na lé Allah Taala bak mantong poh 10, han sagai-sagai neupeugét di luwa poh 10. Pakriban meunan, Allah Taala beukeureuja leupah ngon ileumèe han jeuet, leupah ngon iradah han jeuet, leupah ngon samak basar han jeuet, leupah deungon kalam han jeuet. Setiap keujadian Allah nyang neupeugét, banmandum na sifeuet kudrah, iradah, ilmu, hayah, samak, basar, kalam. Peue-peue nyang teujadi, itôh ujeuen malam nyoe, nyan bak ujeuen nyang neubi lé Tuhan sama dengan kudrah Allah na, dari hana keu na. Iradah Tuhan na, pakon keu jeuet iradah, pakon keu jeuet ujeuen bak poh 10, pakon han ujeuen poh 2, na iradah lé Allah. Kemudian na samak, pakon na samak, deuh neu-eu lé Tuhan, pakon deuh neu-eu, karena taklok samak basar bak maujud, na ujeuen. Kemudian kira-kira na neupeugah lé Tuhan, peue neupeugah, jih bak malam pulen musti na ujeuen. Neuteupeue lé Tuhan, barang nyan akan teujadi. Meunyoe meunan, satu mantong daripada makhluk watèe tangieng meuteumé kudrah, meuteumé iradah, meuteumé ilmu, meuteumé samak, meuteumé basar. Geukheun teuk lé ureueng kheun, pat nyang na keujadian kheun, nyan Tuhan geukheun. Pat nyang na keujadian kheun, nyan Tuhan. Artinya, pakon poh 10 na, nyan Tuhan. Poh 10 nyan neuiradah lé Tuhan, hana poh 8, hana poh 11. Pakon bak ureueng nyan jeuet, itu na Tuhan, karena neuiradah lé Tuhan bak ureueng nyan. Pakon memang bak watèe nyan jeuet, karena neuiradah lé Allah Taala bak zameun nyan. Pakon meunan jeuet, karena neuiradah lé, teupeue lé Tuhan meunan model nyang na bak barang nyan. Sehingga geukheun teuk pat nyang na alam nyang ka teujadi, baik dari alam gohlom na keu na, dari alam ka na woe keupada hana, semuanya adalah ék tabaca, kiban teujadi, lagèe nyan pula di dalam ilmu dan dalam iradah Allah. Dan nyang keulhèe, imkan menjadikan sekalian mungkin jika hendak ia menentukan dia atas tanyoe, yaitu dengan sifat qadirun. Qadirun Allah Taala itu, yaitu imkan menjadikan, meunyoe neuneuk peujeuet, jeuet. Meunyoe hana neuneuk peujeuet, hana jeuet. Alam neuneuk peujeuet lé Allah Taala, ék neupeujeuet, ék neupeujeuet, walaupun gohlom neupeujeuet. Barang kana Tuhan na sifeuet teuga, gohlom neupeudeuh sapeue alam sama dengan ék neupeujeuet, teutap ék. Kiban pajan neupeujeuet, jika hendak ia menentukan dia. Meunyoe keubeutulan dalam ileumèe Tuhan na, maka neupeugét. Dalam ilmu Tuhan kira-kira uroe lheueh nyan baru na, uroe nyan neupeugét. Inilah qadirun. Dan yang mendengar dengan pendengar yang kadim atas segala. Dan Allah Taala itu sifat dengan kira-kira jih alimun. Allah Taala sami'un, yaitu Allah Taala yang mendengar. Kiban Allah Taala mendengar dengan pendengaran yang kadim atas segala yang maujud. Neudeungoe lé Allah Taala dengan pendengaran yang kadim, Teungku. Makna pendengaran yang kadim, Allah na sifeuet deungoe. Sifeuet deungoe bak Tuhan adalah zat Allah na, sifeuet deungoe na bak Tuhan. Makna na sifeuet deungoe bak Allah Taala nyan sama dengan kon dudoe troh pendengaran. Itanyoe phon-phon ureueng ban lahé gohlom na, dudoe barô deuh dideungoe benda tersebut. Maka pendengaran nyang na bak geutanyoe manusia nyoe kon pendengaran nyang kadim, pakri cit pendengaran jih ngon troh dudoe. Mengingat zat Allah Taala itu kadim, maka sifeuet Allah juga wajéb kadim. Dan iradah itu bersamaan dalam maknanya atas kata jumhur Ahlus Sunnah wal Jamaah, khilaf dengan kata orang Mu'tazilah laknatullah alaihim. Kemudian adalah di ureueng nyang yakini sebagai dasar pemahaman nyang beutôi, semua kejadian itu adalah neupeugah iradah itu bersamaan dalam maknanya atas segala jumhur Ahlus Sunnah. Makna bersamaan hana brat sahon, antara na ngon hana sadub jeuet. Antara uroe ngon malam sadub jeuet. Antara memang warna nyoe ngon warna laén sadub jeuet. Lalu karena sadub jeuet, sadub jeuet liang, maka neucok saboh lé Tuhan, contoh nyang neucok. Sedangkan para Mu'tazilah ka meunan nangko, hana sadub, meunyoe nan, meunyoe nyang le jeuet, maka talo han jeuet. Meunyoe meunang han jeuet, maka talo jeuet. Artinya brat siblah di ureueng jih kheun. Meunyoe brat keu na sama dengan hana, meunyoe brat keu hana sama dengan talo na. Tetapi dalam paham Ahlussunnah adalah itu iradah sadub. Makna iradah sadub sama dengan neupeujeuet benda deungon hana neupeujeuet sadub brat. Hana brat peujeuet, hana brat hana peujeuet. Berhubung karena sadub jeuet brat jih nyoe nan, anté jeuet kon karena ka talo hana jeuet, anté hana jeuet kon karena ka talo meunang jeuet. Pakri cit adalah Allah yang menentukan. Karena sadub dua jih jeuet ngon hana jeuet. Uroe deungon kon uroe, jadeh deungon hana kon jadeh, maka meunyoe sadub dua brat jih, han ék peutalo lé sidroe akan droe nyang laén, lagée han ék peutalo nyang laén lé sidroe noe. Pakon ka jih han ék peutalo? Karena sadub. Na muphom sadub nyoe? Na ngon hana sagoe nyoe. Sadub. Nyan nan teutroh na pui peutalo lé hana, teutroh hana pui peutalo lé na, han ék peutalo lé jih nyoe. Artinya geutanyoe nyang bodoh han ék peutalo bangai nyan lé carông. Ureuëng carông han ék peutalo lé bangai. Pakon? Karena bangai ngon carông sadub brat nyan. Meunyoe tacok benda nyan kon benda maknawi, tacok benda tapeugét keu benda nyang meupotongan, tatimang, mubé ôk hana leubeh nyan. Meunyoe nyoe 15 gram, jih pih 15 gram. Meunyoe sadub geuhon han talo nyan. Meunyoe meunan, Allah Taala nyang iradah, kon pakon na karena ka talo hana, pakon hana karena ka talo na, pakri cit pakon na karena Allah peuna. Pakon keu na karena Allah peuna, kiban cara neupeuna lé Allah Taala barang nyang gohlom na, neupeugadôh hana dan neupeujeuet na. Kiban cara neupeuhana lé Tuhan, neupeugadôh hana, neupeugadôh na, neupeugisa lom bak hana. Itulah kerja Allah Taala. Nyoe nan, inilah makna nyang geukheun, yaitu dan iradah bersamaan antara makna ateueh kaul jamhur ulama. Beda dengan pendapat di Mu'tazilah, di ureuëng nyoe kon meunan, kon sadub na ngon hana. Nyoe nan, anté troh carông kon karena memang ka neupinah bangai, pakri cit carông nyoe jipeutalo bangai nyan. Bangai nyan jipeutalo carông. Sadé-sadé dua ikeue meunyoe meunan. Pakon carông? Karena ka troh bangai. Pakon bangai? Karena ka iminah carông. Nyang droe buet pakri, pakon carông? Neupeucarông lé Tuhan. Kiban cara Allah Taala neupeucarông ureuëng, neutarek lé sifeuet bangai nyan bak ureuëng. Pakon kaya, neubri raseuki lé Tuhan. Kiban cara neutamah raseuki lé Tuhan, neupanah, neupinah ilée, hana sapeue na bak donya nyoe. Ha, dan kemudian inilah dan yang terakhir yang berkata-kata. Makna berkata-kata dengan kata yang kadim atas sekalian makhluknya. Allah Taala dengan neumeututoe dengan sifeuet kadim. Sifeuet kadim, yaitu geukheun sifeuet kalam, sifatun qadimatun qaimatun bidzatihil aliyah, bidzatihil qadimah. Allah Taala na sifeuet kalam, peue teuma kalam nyan sifatun qadimatun. Di jih saboh sifeuet nyang kadim. Sifeuet nyang kadim kon dudoe troh tutoe, Teungku. Peue makna sifeuet kadim bak Allah Taala? Hana iem, hana bisu, nyang na bak Tuhan adalah tutoe. Allah posisi na, tutoe bak Allah dalam posisi na. Lalu kemudian karena sifeuet nyang na jidong bak zat, yaitu sifeuet meututoe. Lagée umpama jidong sifeuet bak benda bawaan, walaupun benda nyan baharu. Bawaan sira jiduek masen. Bawaan capli jiduek keueung. Sama dengan hana tuha keueung ngon capli, hana tuha sira ngon masen nyan. Sigoe. Adapun kira-kira jih itu bawaan geukheun nyoe sifeuet kadim bak benda. Tapi kadim benda nangko, benda-benda baharu. Allah dalam posisi hana iduek hana yôh gohlom na, nyoe nan tutoe Tuhan hana bisu awai yôh gohlom hana. Meunyoe nan nyang geutuléh lam Quran kalam Allah hana huruf, hana suara, hana lafai, nyoe keuh kalam nyoe. Nyan kalam nyang geutuléh yaitu peue teuma, yaitu kalam nyang kadim. Tutoe nyang beutôi, kalam nyang hakiki nyang jidong bak zat Allah Taala. Adapun Quran nyang na bak geutanyoe, nyoe kon kalam nyang azali, teutapi peukiri nyoe geukheun kalam lafzi. Sehingga kalam Tuhan geubagi dua. Na semacam istilah kalam nafsi, na semacam istilah kalam lafzi. Kalam nafsi tutoe nyang na bak zat Tuhan. Allah na, tutoe na. Nyoe kalam, nyoe kalam nafsi. Nyoe tutoe nyoe hana huruf, hana suara, hana lafaz, hana awai, hana dudoe. Lalu kemudian lé Allah Taala neuneuk peutreun, neuneuk peumuphom tutoe nyang na bak Allah Taala keupada soe neuneuk peumuphom. Neuneuk peumuphom bak malaikat. Neuneuk peumuphom keu geutanyoe sibagai hamba Neuh. Maka lé Allah Taala, watée neuneuk peumuphom bahasa dalam kalam Allah Taala nyang na, lé Allah Taala neupakék peurantara, neupakék huruf. Taneuk peumuphom keueung bak sidroe ureuëng, tatuléh teuk peudas. Taneuk peumuphom memang maméh bak sidroe ureuëng, tatuléh teuk adalah manis. Maka kalimat maméh ngon manis itu beda, Teungku. Manis nyang meutuléh nyan adalah kon kadim. Maméh nyang itujok lé kalam manis itulah kadim. Na muphom, Teungku? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Hai manusia mandum-mandum hamba Lôn, Lôn peuwajéb puasa keudroe keuh. Nyoe kalimat neupeuwajéb puasa lé Tuhan sama dengan lagée maméh lam saka. Hana huruf, Teungku. Taneuk tuléh teuk gula manis. Nyan tulisan gula manis, nyoe lagée tulisan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Tetapi makna nyang gula manis ngon manis nyang na dalam gula, jitunyok lé gula manis keupada manis nyang na. Adapun tulisan gula manis, nyoe ka meuhuruf, ka meusuara, kon kalam asli. Meunyoe kon kalam asli, sama dengan Quran ateueh nama tulisan, nyan kon kalam Allah nyang asli. Kalam lafzi kheun. Quran nyang ikandong makna lagée makna asli, maka nyoe wajéb geuhormati. Maka kareuna nyan kheueh Quran nyang na bak geutanyoe wajéb tahormat. Wajéb tajaga. Pakon ka jeuet wajéb tahormat? Kareuna wajéb tajaga, lam kandungan huruf-huruf Quran mandum na makna kalam Allah nyang kadim. Tetapi huruf Quran itu adalah ka meuhuruf. Baroe meunyoe cetak baroe, enteuk enteuk keunong ie ka kuta. Yoh ipeugét tulisan na huruf, enteuk keunong apui ka tutong. Meunyoe nyan takheun kadim, sunggoh hana mungken, Teungku. Kareuna cetakan Quran awai ngon jinoe leubeh dudoe daripada jinoe. Nyan taneuk kheun Quran baharu, Quran makhluk, nyoe pih hanjeuet. Taneuk kheun Quran nyang na bak geutanyoe nyoe kadim, nyoe pih bék, Teungku. Nyan peue cit, kalam Allah Taala itu kadim. Quran makna jih adalah kadim, huruf jih baharu. Supaya adab hanjeuet kheun Quran makhluk, Teungku. Pakon? Kareuna makna jih dalam huruf Quran nyang kana hana iteubiet dengan makna kalam Allah nyang azali. Kesimpulan, kalam Allah bagi dua. Na kalam nafsi, na kalam lafzi. Kalam nafsi, yaitu kalam nyang dong bak zat Allah. Sedangkan kalam lafzi, kalam nyang ka na tulisan dalam Taurat, dalam Injil, dalam Zabur, nyan kalam lafzi. Makna jih teutap geuh. Apabila lagée nyoe ka tamaklumi, maka lé geutanyoe watée bicara Quran, Quran, Quran hana huruf, hana suara, kalam Allah, kalam nafsi, bék teugambar Quran nyan, nyan kon kalam Allah, kareuna ka meuhuruf. Nyan kon kira-kira jih, kareuna ka hana lafai. Wajéb tahormat kareuna dalam jih teukandong makna. Ha, ini adalah yang terakhir daripada kata-kata dengan kata yang kadim. Kemudian, syahdan. Setengah daripada sifat ma'ani pula adalah takwin, ateueh mazhab Imam Abu Mansur Maturidi, dan yaitu kadim kepadanya halnya, khilaf mazhab Abu Hasan Asy'ari, maka yaitu dibilang sifat fi'il, dan yaitu baharu kepadanya radhiyallahu anhuma, seperti barang yang telah tersebut dalam kitabnya. Sebagai tambahan, di antara termasuk sifat ma'ani, yaitu sifat takwin. Sifat ma'ani bunoe kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam. Na saboh teuk takwin. Berdasarkan memang dalam hitungan daripada mazhab Abi Mansur Maturidi, maka sifat kudrah kadim, sifat iradah kadim, sifat takwin juga itu kadim. Peue makna sifat takwin? Allah sanggob neupeujeuet sesuatu dan peujeuet. Neupeujeuet ék dan ka neupeujeuet. Takwin itulah kun fayakun. Beujeuet, itu sifat takwin. Allah na sifeuet seumeujeuet dan Allah Taala ka neukheun beujeuet, ka neupeugah beujeuet. Nyoe sifeuet seumeujeuet na bak Tuhan dan kira-kira jih seumeujeuet Tuhan. Sifeuet seumeujeuet itu na bak Tuhan dan seumeujeuet geukheun sifeuet takwin. Langsong peujeuet. Ateueh pendapat Abi Mansur Maturidi sama dengan jih sifeut ma'ni tamah daripada sifeut nyang ka taphai-phai biasa, na saboh teuk, yaitu sifeut takwin. Meunyoe nan, droe boh sifeut nyan pakri, kadim. Kemudian beda dengan mazhab Abu Hasan Asy'ari. Di droeneuh nyan neukheun sifeut takwin nyan dibilang sifat fi'il, kon sifeut zat. Di Abu Hasan Asy'ari, seumeujeuet Allah Taala dengan karena memang sifeut kudrat, maka na seumeujeuet, na teumpat taklok jeuet. Taklok bak teumpat seumeujeuet itu takwin, kali likot ureuëng nyan nangkeuh. Meunyoe meunan di Abi Hasan Asy'ari adalah sifeut takwin nyoe adalah kepada sifeut seumeujeuet, yaitu baharu. Pakon keu jeuet baharu? Karena ngieng kon kepada droe sifeut, ngieng kepada adalah teumpat taklok sifeut. Kesimpulan, apakah sifeut ma'ni kadim peue hana? Ateueh nama ureuëng kheun kadim meumandang kepada kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam. Na ureuëng kheun sifeut nyoe adalah jih nyang menyangkut deungon kon kadim baharu, meumandang kon keu kudrah, meumandang kepada ho meuikat kudrah. Taklok kudrah bak mungkin. Meunyoe taklok kudrah bak mungkin sama dengan bila taklok ka deuh. Meunyoe ka deuh ka na takwin, maka geukheun teuk di ureuëng nyoe kudrah teumpat sifeut nyan sifeut jih kadim, karena beurangkat daripada ngon sifeut kadim. Ngieng sigoe teuk barang nyan baharu karena beurangkat teumpat taklok sifeut kadim. Ha, jadi nyoe khilaf bak peugah kan dua-dua gitu. Faedah telah tersebut ikhtilaf ulama Asy'ari dan Imam Abu Mansur Maturidi dalam bicara sifat nafsiyah dan maknawiyah, karena kepada Imam Asy'ari radhiyallahu an, bahwasanya sungguhnya maklum kita dua bagi, dan yaitu ada kalanya maujud dalam kharij dan zihin, dan ada kalanya maklum dalam kharij dan zihin. Kali tersebut dan telah tersebut ikhtilaf Imam Abi Hasan Asy'ari dan Imam Abu Mansur Maturidi. Abi Hasan Asy'ari imam tauhid nyang memang jeuet pegang. Abi Mansur Maturidi juga imam tauhid nyang jeuet pegang, sehingga dua-dua ureuëng nyoe merupakan imam tauhid Ahlussunnah. Di dua droe ureuëng nyoe memang dalam bicara geuh na dua macam. Na saboh macam bicara sifeut nafsi dan sifeut ma'ni. Karena kepada Imam Abi Hasan Asy'ari radhiyallahu an, bahwa sungguh beliau nyoe adalah maklum kita itu dua bagi, dan yaitu ada kalanya maujud dalam kharij, yaitu zihin, dan ada kalanya maklum di dalam kharij dan di dalam zihin. Meunyoe meunan, sifeut nyan kira-kira droe kudrah atau memang di luwa deuh taeu beukah kudrah? Iradah droe iradah, tapi deuh taeu pakon meucéh lagée nyan dan inoe hat. Maka dengan dua nyoe droe nyoe berbeda dalam menentukan. Maka yang pertama itu sifat ma'ni, dan kedua itu sifat salbi. Tiada dua wasitah antara keduanya. Dan Imam Mansur Maturidi mengisbatkan wasitah antara keduanya. Karena kata Imam Abu Mansur Maturidi, bahwasanya maklum kita itu dibagi atas tiga bagi. Pertama, tahqiq dalam kharij. Kedua, tiada tahqiq dalam kharij. Yang pertama itu dibagi atas dua bagi. Pertama, tahqiq dalam kharij karena sendirinya, dan keduanya tahqiq dalam kharij karena mengikut bagi yang lainnya, yaitu sifat ahwal, yakni sifat nafsiyah dan maknawiyah. Maka kata Imam Abi Mansur Maturidi radhiyallahu an dan kata Syekh Sanusi dalam syarahnya, bahwasanya sifat 20 itu dibagi atas tiga bagi. Ulang. Kemudian bunoe adalah antara Abi Hasan Asy'ari dan Abi Mansur Maturidi radhiyallahu an na dua macam pembicaraan bak droeneuh nyan. Na saboh macam neukheun lé droeneuh nyan adalah memandang sifeut nyan sifeut nafsi, itu droe, apa nan, sifeut ma'ni, dan saboh macam na geupeugah di geumandang kepada teumpat taklok. Maka apabila na dua macam, maujud dalam kharij dan zihin, dan ada kalanya maujud dalam kharij dan zihin. Ada kalanya maujud dalam kharij dan zihin, dan ada kalanya maklum dalam kharij dan zihin. Pakon dua pun apa? Ini dua pun pakon sama tulisan tu. Bunoe telah tersebut ikhtilaf Imam Asy'ari dan Imam Abi Mansur Maturidi dalam bicara sifat nafsi, wujud, dan sifat maknawiyah, qadirun muridun. Pakon keu jeuet na beda antara sifeut nafsi ngon sifeut maknawiyah? Dikarenakan kepada Imam Abi Hasan Asy'ari radhiyallahu an, bahwasanya sungguhnya maklum kita itu dua bagi, yaitu ada kalanya maujud dalam kharid dan dalam zihin, dan ada kalanya maklum dalam kharid dan saban tulisan nyoe, pakon saban tulisan. Na nyang keu meunan tulisan nyoe. Pertama sifat ma'ani, kedua sifat salbi. Tiada wasitah bunoe. Ada kalanya maujud dalam kharid, i luwa deuh, dan hidup meunan dalam perasaan deuh. Dan ada kalanya maklum bunoe, ada kalanya ka beutôi nyoe, hana salah tulisan nyoe. Hana salah tulisan nyoe. Salah nyoe kheun nyoe. Dinyoe antara dua macam Abi Hasan Asy'ari dan Mansur Maturidi neupeugah droeneuh nyan, yaitu peue atra nyang neupeugah, nyang neupeugah lé beliau sifat nafsi dengan sifat maknawiyah, yaitu antara sifat nafsi droe ngon sifat maknawiyah, di uroe nyoe dua neuh na dua macam. Pakon keu jeuet na dua macam antara nafsiyah dan maknawiyah? Imam Abi Hasan Asy'ari radhiyallahu an, droeneuh nyan neupeugah dua boh sifeut nyoe maklum na dua macam. Yang pertama, maklum adalah maujud dalam kharid dan zihin. Dan yang kedua, kira-kira kon maujud dalam kharid dan zihir, tapi maklum dalam kharid dan zihir. Ha, ka beutôi nyoe. Nyang saboh maujud dalam kharid dan zihin, nyang saboh maklum dalam kharid dan zihin nyoe. Makna maujud dalam kharid dan zihin, lam perasaan teuh na, dalam kenyataan juga na nyoe. Dalam perasaan juga na teuduek, dalam kenyataan juga na teuduek. Soe macam teuk maklum, dalam perasaan juga tateupeue na, dalam kenyataan juga tateupeue na nyoe. Hana deuh nyoe. Laén makna maklumon, laén makna maujudon nyoe. Meunyoe nama maklumon sama dengan lé geutanyoe, antée lheueh jih na, maka tatukri nyoe ban na. Adapun nyang kheun maujud na ateueh nama na, tapi hana tatukri kiban na. Adapun maklumon na ateueh nama na, tapi nyoe ban beuntuk na nyoe. Meunyoe nan di beliau adalah kudrah, qadirun, kiban qadirun nyoe. Ha, demikian pula adalah wujud sifat nafsi. Lam dua ureuëng nyoe dia berbeda, sehingga ujong perbedaan dari perbedaan sifat nyang na bunoe, yaitu sifat takwin. Sama macam lé geutanyoe takheun kudrah, qadirun, nyan na dalam droe buet dan na dalam kenyataan. Sama macam teuk geupeugah qadirun, maklum dalam droe buet dan maklum dalam kenyataan. Laén wujud, laén maklumon. Meunyoe wujudun na di ateueh nama na, kiban na, na ru'oh. Meunyoe maklumon na ateueh nama na, kiban na, meukri nyoe. Meunyoe meukri sama dengan di jih, hana mungken meukri meunyoe hana deuh. Tapi meunyoe na, hana meukri, nyang penting na. Allah Taala na, kiban nyoe, na meukri nyoe. Droeneuh nyan neupeugah Allah Taala na dan maklum, kiban maklum, kiban maksud maklum. Nyoe ban Tuhan kon, kiban maklum, hana sapeue na pih zat nyan sama dengan zat alam. Meunyoe nan, ureuëng nyang maklum Allah Taala kiban geumaklumi, geumaklumi kon meubeuntuk, geumaklumi hana teuna-teuna alam. Sama dengan itulah maklum. Nyoe nan dua droeneuh nyoe, dua macam tinjauan. Sama macam geukheun adalah maujud fi zihin dan kharid, sama macam kon zihin dan kharid maujud. Pakri cit zihin dan kharid itu maklum, laén maklumon dan laén kira-kira jih maujudun. Apabila dua macam barang tersebut adalah perbedaan antara peue atra nyang na dan hana, maka geukheun pertama tahqiq dalam kharid, deuh nyoe ban. Kedua, antara tahqiq dalam kharid. Nyang kedua, tiada tahqiq dalam kharid, hana deuh. Meunyoe nan nyang tahqiq dalam kharid na dua macam. Tahqiq dalam kharid karena sendirinya, dan kedua tahqiq dalam kharid karena mengikut bagi yang lainnya. Deuh taeu barang nyang na droe barang, deuh taeu barang nyang kana karena meuikat ngon laén. Droe barang deuh taeu na karena memang na. Soe macam teuk drang nyan deuh taeuna kareuna meudaleh ngon peulaén. Peue makna peulaén? Yaitu sifeuet nafsiah dan sifeuet maknawiyah. Meunyoe nan neukheun lé Imam Mansur Maturidi radhiyallahu an, neukheun lé Syekh Sanusi dalam syarah neuh, sifeuet 20 itu dibagi dua. Artinya, barang nyang na dalam keuyakinan dan kira-kira na dalam keunyataan, adakala na langsong, adakala na payah pakèk lapék. Adakala maklum langsong, adakala maklum payah pakèk lapék. Makna maklum langsong, ban taeu meukri, droe jih. Samacam teuk taeu laén meukri, payah lapék deungon laén. Deuh taeu ureuëng, deuh taeu aneuëk, deuh taeu cucoe. Ureuëng tuha deuh, aneuëk ureuëng nyan deuh, cucoe ureuëng nyan deuh. Samacam teuk deuh cucoe, deuh, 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 kareuna deuh ayah maka leumah barô deuh, kareuna deuh ayah maka barô na deuh aneuëk, kareuna deuh aneuëk maka barô na deuh cucoe, Teungku. Sama dengan maklum cucoe wasitah harôh maklum aneuëk. Maklum aneuëk harôh wasitah maklum ayah. Ha, nyan geukheun tateupeue payah pakèk wasitah. Pakri neuteupeue gobnyan nyan nyoe aneuëk Teungku Pulen, kareuna ban tapeugah riwayat. Pakri neuteupeue gobnyan memang gobnyan hana payah pakèk lapék, teupeue langsong. Nyoe nan maklum jih bak barang nyang maujud, adakala langsong, adakala deungon wasitah. Meunyoe maklum deungon langsong juga na soe macam, dan maklum deungon wasitah itu juga na macam nyang keudua. Nyoe nyang agak bacut beda deungon asoe-asoe nyang neupeugah penjelasan lé Teungku dalam kitab laén, makna beda, pat laén hana neupeugah penjelasan troh keunoe, lam kitab geutanyoe beuet nyoe na troh bak tingkat nyan. Meunyoe meunan, óh tacok keusimpulan ateueh bahasa Teungku, maka sifeuet 20 geubagi teuh lhée. Dan tiada wujud dalam kharij, dan tiada wujud dalam zihin. Karena tiga bagi, dan tiada wujud dalam kharij, dan tiada wujud dalam zihin. Dan ketiga, bunoe nyang pertama, dan kira-kira jih ka lheueh. Kedua, tiada wujud dalam kharij dan tiada wujud dalam zihin. Lam perasaan hana, dalam kenyataan hana. Dan keulhée wujud dalam zihin, halnya tiada wujud dalam kharij. Lam perasaan teuna, taneu luwa hai tem deuh. Maka yang pertama itu sifat ma'ani. Makna sifat ma'ani, nyan nyang pertama. Dan yang kedua sifat salbi. Dan yang keulhée sifat adalah maknawiyah. Yang pertama bunoe adalah geukheun, yaitu tahqiq dalam kharij. Kedua, tiada tahqiq dalam kharij. Dan kemudian ketiga, wujud dalam zihin. Sehingga ban lhée macam nyoe tageubagi sifat Allah Taala, na nyang na dalam perasaan hana deuh, na nyang na dalam perasaan tapi sampai deuh, dan na nyang keulhée, yaitu na dalam zihin, hana wujud dalam kharij. Ban lhée nyang pertama geuboh nan sifat ma'ani, yaitu sifat ma'ani dijih adalah na tetapi hana deuh taeu. Kedua, sifat salbi, yaitu kira-kira jih sifat nyan hana. Dan nyang keulhée adalah sifat maknawiyah, i luwa na, u dalam na. Kesimpulan nako. Tajam sikin ngon sikin tajam na muphom nako. Na tajam bak sikin, nyan hana deuh. Kemudian sikin tajam, deuh. Kudrah dengan kadirun sama dengan peue atra nyang deuh taeu. Nyang deuh taeu, kudrah deuh taeu, peue kadirun deuh taeu nako. Teuga Tuhan peue deuh taeu, peue Tuhan teuga nako. Iban nako. Tuhan teuga itu deuh taeu. Teuga Tuhan hana deuh nako. Teuga Tuhan hana deuh. Tuhan teuga deuh nako. Hana item muphom nako. Hana buet ceudeuk nako. Nyang deuh taeu plueng-plueng dalam jalan peue atra nako. Moto plueng, peue plueng moto nako. Peue atra nyang deuh. Moto plueng deuh, plueng moto. Mungken meunyoe bak plueng moto hana, hana plueng moto nako. Ya, nyan teuneuk kalon plueng moto pat bak mesin, bak minyeuk, bak peue atra, hana teupat nako. Meunyoe nan, nyoe hana deuh. Na. Hana geubai plueng nako. Nyoe kheun wujud bak zihin. Perasaan na, di luwa hana. Meunyoe nan semacam teuk di luwa na, andai kamoe phom di luwa mantong bakri. Andai kamoe phom di luwa nyang bahwa ka deuh iplueng, Moto ka takheun, ka takheun moto plueng. Meunyoe moto plueng ka deuh taeu, plueng moto wajéb na nangko. Meunyoe qadirun ka deuh taeu, kudrah hana payah tanyong nangko. Allah nyang teuga ka deuh taeu, malam raya Allah nyang teuga ka deuh taeu lagée nyan nangko. Na teujalok hana kudrah Tuhan nangko. Ha, hana payah tanyong lé nangko. Ha, begitulah dalam sifat nafsi, ma'ani, dan sifat ma'nawiyah. Gata teuk nafsi, salbi, ma'ani, ma'nawiyah. Nyoe bandum gata nyoe adalah hikmah dalam gata. Sifat salbi sama dengan di jih, jitunyok cit keu hana jih. Bak kharét dalam zihin hana nangko. Dalam zihin hana. Makna sifat salbi saboh sifat nyang jitunyok kepada barang nyang hana layak bak Tuhan. Hana awai, hana akhé, hana bileueng-bileueng. Sifat nyan bak Tuhan hana nangko. Ha. Kemudian deuh taeu luwa barang nyang hana nyan pakri. Sifat nyan nyang hana. Deuh taeu barang nyan kira-kira. Deuh taeu barang hana nangko. Han deuh taeu barang hana nangko. Pakon keu jih hana deuh taeu barang hana? Karena hana nangko. Sama macam tu barang na, deuh taeu nangko. Bisa jadi deuh taeu barang na, bisa jadi jih han deuh taeu barang na. Yang jelas meunyoe barang hana, hana deuh taeu, hana deuh bu taeu, hana deuh taeu na barang hana nangko. Nyang deuh taeu hana. Pakon deuh taeu hana bak barang hana? Karena nyan nyang na nangko. Nyan deuh taeu hana neuk bak Tuhan. Tuhan hana neuk, saboh. Hana neuk bak Tuhan, saboh nangko. Ka azan nangko. Ha, nyoe ka trok poh bèk takarat lé, taulang balik, taulang teuma lam tiga kali, insya Allah. Ha, ka jinoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.